Фӏыщӏэ Алыхьым худощӏ. Дунейм и Тхьэм, ахърэтым и тепщэм, едаӏуэр къэзыгъэлъапӏэм, емыдаӏуэр къэзыгъэпудым щыхьэт дытохъуэ абы и закъуэныгъэм, ӏыхьэгъуи, гуэгъуи абы зэримыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэми, сэллаллаху алейхи уэсэллэмэм, и бегъымбарыгъэм, гущӏэгъу Алыхьым къытхуищӏу ар къызэрытхуигъэкӏуам, езыми и къалэныр нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Муслъымэн джэмэхьэт, жылэ, жэмыхьэт, лъэпкъ, ӏуммэт. Икъукӏэ хэӏэтыкӏа псалъэр ахэр. Ауэ абыхэм я лъабжьэм щӏэлъын хуейхэр щӏэмылъмэ, яхэлъын хуей купщӏэхэр ящӏэмылъмэ, яхэмылъмэ, псалъэ къудейуэ, псалъэ гъущэу къэнэжыну ара ахэр. Сыт абыхэм лъабжьэ яхуэхъужыр, сыт абыхэм купщӏэ нэхъыщхьэу яхэлъыр жыпӏэмэ, Анэмэтра жыпӏэ хъуну, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыхухэм я зэхуаку дзыхь дэлъыныр, дзыхьыр къызыхэкӏыж пэжагъыр ябгъэдэлъыныр. Цӏыхухэм зыр зым дзыхь хуамыщӏыжмэ, уцӏыху пэжу ущытмэ, уи ӏуэхур мыкӏуатэмэ, Уцӏыхуфӏщ къыхужаӏэ нэхърэ псэукӏэ ещӏэ е къэгъэпцӏэкӏэ ещӏэ къыпхужаӏэныр нэхъ къапщтэмэ, абы иужькӏэ къэнэжыр Алыхьым и губжьыр цӏыхум къатехуэнра. Къемэт махуэр къэсынукъым, жи алейхи сэлату уэссэламым, къемэт махуэр къэсынукъым куэд мыхъуауэ, псалъэ фӏейхэмрэ лэжьыгъэ фӏейхэмрэ, жи. Куэд мыхъуауэ, жи, благъэ зэфӏэкӏуэдыр, куэд мыхъуауэ, гъунэгъу гъэпудыр, жи. Пцӏыупсыр пэжу къалъытэу, цӏыху пэжыр пцӏыупсу къалъытэу мыхъуауэ. Нобэ цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр абы ещхь хъуа жыпӏэмэ, ещхь хъуа, ар пэжмэ, къемэт махуэм и нэщэнэхэм ящыщ зым дыхэту ара? Хьэдис дыкъызэджам нэхъ узыгъэгупсысу хэлъыр мис а анэмэт зи гугъу тщӏа цӏыхухэм зэрыфӏэкӏуэдынум и закъуэкъым, атӏэ цӏыхухэм я гупсысэр зэрызэтекӏынур, пэжыр пцӏыуэ, пцӏыр пэжу ялъагъуу зэрыхъунура нэхъ шынагъуэм деж ди къыхэщыр. Икӏи цӏыхухэм я щхьэм нэхъ шынагъуэ дыдэу кърикӏуэнухэм ящыщщ ар, зыдагъэзэнури, къыхахынури, япэ ирагъэщынури, пщӏэ зыхуащӏынури къагурымыӏуэжу ӏуэхур зэгъэдзэкӏа хъуныр. Диныр я фӏэщу зезыхьэхэм цӏэ лейхэр фӏащмэ, диныр зезымыхьэхэм е щхьэтелъэфу зезыхьэхэм я цӏэхэр хаӏэтыкӏмэ, Диныр пхэлъмэ, уэ цӏыху шынагъуэ ухъумэ, ауэ удиныншэмэ, дэнэкӏи бжэр зэӏухамэ, мис ара зэгъэдзэкӏа хъуа жыхуаӏэжыр икӏи. Муслъымэн джэмэхьэт, апхуэдэ зэхэтыкӏэм цӏыхухэр зы жэщ зы махуэкӏэ хуэкӏуэкъым. Дыгъуасэ цӏыху пэжу щытар пцӏыупс хъуауэ нэху къекӏкъым. Атӏэ, япэщӏыкӏэ мыхъумыщӏэр къожьэри, цӏыхухэм я джатэр къихауэ абы пожьэ. Етӏуанэуэ мыхъумыщӏэр ялэжьмэ, хэт абы ирошхыдэ, хэт ар къыфӏэӏуэхукъым. Ещанэу, еплӏанэу ар щалэжьым и дей къызыфӏэӏуэхуу къэнахэри йозэшри, абыхэми ар къафӏэмыӏуэхужу мэхъу. Ауэрэ кӏуатэурэ мыхъумыщӏэм утыкур еубыдри, мыхъумыщӏэр лъабжьэ мэхъу, мыдрей хъуащӏар ямыдэжу, яфӏэмыдэхэжу мэхъу. Ара щӏыжаӏэри, бидгьэ гуэр къежьамэ, суннэ гуэр кӏуэдауэ аращ жаӏэу. Атӏэ мис апхуэдэ зэхэтыкӏэм цӏыхухэр хуэкӏуэным япэ дыдэ щхьэусыгъуэ хуэхъур мис а анэмэтыр, дзыхьыр зэрыкӏуэдра. Бегъымбарым, алейхи ссалату уэсселамым, гъунэгъуу бгъэдэта Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анхум, Жиӏауэ ятхыж гъэщӏэгъуэну, Фи диным щыщу япэ дыдэ ффӏэкӏуэдынур, жи, анэмэтращ, жи. Фи диным щыщу иужь дыдэ къинэнур нэмэзращ, жи. Дин яхэмылъу нэмэз зыщӏ цӏыхуи щыӏэнущ, жи. Ар хьэлэмэт. Нобэ цӏыхухэр зыгуэрым щӏэупщӏэм зыщӏэупщӏэ хабзэр нэмэз ищӏрэ е нэмэз ищӏу щыта, жари, абыкӏэ цӏыхум и диныр зэхагъэкӏ. Ауэ дин хэлъ е дин хэлъу щыта жаӏатэмэ, мис абы и жэуапыр нэхъ куу хъунут, нэхъыби абы къиубыдынут. Нобэ сыт хуэдизым урихьэлӏэрэ нэмэз ящӏу, ауэ нэмэзым и гъусэн хуей хьэл-щэныр, анэмэтыр япэ дыдэ абы иту къахуэту, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ уеплъамэ, диныр яхэлъу, уакӏэлъыплъыжамэ, диныр яхэмылъу. Мис ара Ибн Мэсӏуд и псалъэм къикӏыр, дин яхэмылъу нэмэз зыщӏ цӏыху щыӏэнущ щыжиӏэкӏэ. Муслъымэн джэмэхьэт, иужь дыдэу къызыхуедджэжынуращи, дызэгупсысыжынура, дызэвгъэгупсысыж икӏи дызэвгъэупщӏыж дэтхэнэ. дэтхэнэ зыри. Пэж дыдэу сэ диныр схэлъ, хьэмэрэ диным къыщыкӏуа гуэрхэр згъэзащӏэура, фэрыщӏагъ гуэрхэр хэлъу жытӏэу. Мыр дэ езым зыжетӏыжрэ дызэгупсысыжмэ, дызэгупсысыжрэ зыкъэтщӏэжмэ, зыкъэтщӏэжрэ зи пащхьэ дихьэжыну Тхьэшхуэм и пащхьэ дызэрихьэжыну щӏыкӏэм зыхуэдгъэхьэзырмэ ди насыпщ. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.